Madam, what's wrong with you now? What's that? You no dey see road? You wan make I match brake for this economy? You know how much the brake pad? If you wan die, go die. You no come worry me. No be me go kill you. Help me. Yo, don't try me. Ah, my son, please. Who is your son? Don't you know your son? Mama, wetin happen? Na who come hit you put for ground like this? Eh? Ah, chai, no mind these small children. When they don buy car like this, na so dem go dey mumu, dey misbehave anyhow. I hope say e no hurt you. Eh? Where you dey go? Oh, sorry, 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 mama. Sorry, eh? Sorry, sorry. God bless you. Wow. My son. Me? Yes, come. You are a good man. God bless you. Let me give you something, my son. Mama, don't worry. I'm okay. Let me give you. Take. Take this, my son. That is my wish basket. Whatever you say will be granted. But be careful. Be careful of what you wish for. And be careful of what you say. Because whatever you say become your wish. Mama, you mean say anything wey I wish for this basket, na wetin go happen? Yes, my son. Whatever you wish is what will happen. Okay na. I wish. No, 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 no. Oh, nyash, nyash, nyash again. My son, your wish has been granted. You say? Your wish has been granted. Mama, na wetin I wish? Nyash! Hey! This my village people again. My village people. We must learn a lesson.